Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukrillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita ini semua di dalam nikmat-nikmatnya. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan mengharap syafaat dari beliau di dunia maupun di negeri akhirat. Sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, hadirin hadirat sekalian. Jamaah peringatan acaranya apa ini? Acara peringatan Isra dan Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sekaligus kita tahlil kaina, yaitu pertama yaitu guru kita bersama Tuan Guru Abah Guru Sakumpul. Kemudian bertepatan haul daripada Tuan Guru Haji Sarwani Zuhri. Kemudian orang nang juga pernah masuk di Kabupaten Batula ini untuk berdakwah, yaitu Tuan Guru Ahmad Marjuki, pakaian oleh Tuan Guru Haji Munawar atau Guru Kubah. Jadi kita tahlil pada hari ini karena imbah tuntungan ada beberapa ulama besar, mudah-mudahan kita dapat keberkahan dari Allah melalui beliau. Tapi sebelum kita meneruskan pembicaraan kita ini, terlebih dahulu kita melaksanakan niat-niat tujuan kita seberataan adalah peringatan Isra Mi'raj. Maka oleh karena itu kita membaca ayat Quran dan hadis Nabi masalah perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Babu hadisil Isra'i. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Haddatsana Yahya bin Bukairin haddatsana Laisu an Uqairin an Ibnu Syihabin. Haddatsani Abu Salamah bin Abdurrahman sami'tu Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lamma kadzdzabani Quraisyun qumtu fil hijri fajalallahu li baital maqdis fatafiqtu akhbiruhum an ayati wa ana anzuru ilaihi. Babul Mi'raj. Haddatsana Hudbah bin Khalid haddatsana Hammam bin Yahya haddatsana Qatadah an Anas bin Malik an Malik bin Sa'sat radhiyallahu anhu ma anna Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam haddatsahum an lailatin usriya bihi bainama ana fil hatim wa rubbama qala fil hijri muttaji'an idza ata faqad qala wa sami'tuhu yaqul fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi faqultu lirjarudi wa huwa ila janbi ma ya'ni bihi qala min tuqrati nahri ila sya'ratihi wa sami'tu yaqul fi qisihi ila sya'ratihi fastakhraja qalbi thumma utitu bi taqsin min dhahabin mamlu'atin imanan
فغسل قلبي ثم خشي ثم أتيت بدابة دون البغل وفوق الحمار أبيض فقال له الجارود هو البراق يا أبا حمزة قال أنس نعم يضع خطوه عند أقصى طرفه فحملت عليه فانطلق بجبريل حتى أتى السماء الدنيا فاستفتح فقيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء ففتح فلما خصلت فإذا فيها آدم فقال هذا أبوك آدم فسلم عليه فسلمت عليه فرد السلام ثم قال مرحبا بابن صالح والنبي صالح ثم سعيد حتى أتى ثم سعيد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء ففتح فلما خسرت إذا يحيى وعيسى وهما ابن الخالة قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما فسلمت مرد ثم قال مرحبا بأخي صالح والنبي صالح ثم صعد بي إلى السماء الثالثة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء ففتح فلما خسرت إذا يوسف قال هذا يوسف وسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بأخي صالح والنبي صالح ثم سعد بها حتى السماء الرابعة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء ففتح فلما خسرت إلى إدريس قال هذا إدريس فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بأخي صالح والنبي صالح ثم سعد بي حتى السماء الخامسة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خسرت فإذا هارون قال هذا هارون فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بأخي صالح والنبي صالح ثم سعد حتى أتى السماء ثم سعد بي حتى السماء السادسة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل من معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قال مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خسرت فإذا موسى قال هذا موسى فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بأخي صالح والنبي صالح فلما تجاوزت بكة قيل له ما يبكيك قال أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي أكثر من يدخلها من أمتي ثم سعد بلا السماء السابعة فاستفتح جبريل قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد بعث إليه قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خسرت فيه فإذا إبراهيم قال هذا أبوك فسلم عليه قال فسلمت عليه ورد السلام قال مرحبا بابن صالح والنبي صالح ثم رفعت لي سدرة المنتهى وإذا نبقها مثل قلال حجر وإذا ورقها مثل آذان الفيلة قال هذه سدرة المنتهى وإذا أربعة أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران فقلت ما هذان يا جبريل قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظاهران فالنيل والفرات ثم رفع لي البيت المعمور ثم أوتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل فأخذت اللبن فقال هي الفطرة أنت عليها وأمتك ثم فرضت علي الصلاة 50 صلاة كل يوم فرجعت فمررت على موسى فقال بما أمرت قال أمرت ب50 صلاة كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم وإني والله قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فاسأله تخفيفا لأمتك فرجعت فوضع عني أشرا فوضعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضع عني أشرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضع عني أشرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فأمرت ب10 صلوات كل يوم فرجعت فقال مثله فرجعت فأمرت ب5 صلوات كل يوم فرجعت إلى موسى فقال بما أمرت قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم وإني قد جربت الناس قبلك وعدت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك قال سألتك
Qala sa'atuka rabbi hatta stahya. Qala sa'atu rabbi hatta stahyaitu walakin ardi wa usallimu baqala. Qala falamma jawaztu nada munadin amdaitu faridati wa khafaftu an ibadi. Haddatsani Humaydi wa haddatsana Sufyan wa haddatsana Amrun an Ikrimah bin Adi bin Abbas radhiyallahu anhuma bi qoulihi ta'ala wa ma ja'ala ar-ru'ya allati ara'ainaka illa fitnatan lin-nas qala hiya ru'ya 'ainin uriyaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi ila baitul maqdis qala wa syajaratul mal'unata fil Qur'an qala hiya syajaratuz zaqqum. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa syukrillah, sama-sama kita ucapkan kepada Allah, kita sudah berada di tempat yang mulia, ya ini satu tempat yang dimuliakan di mana saja adanya, yaitu masjid. Sebaik-baik tempat di dalam dunia ini adalah masjid. Sebaik-baik bangunan, nilainya, kemuliaannya adalah masjid. Masjid dibangun atas dasar ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Atas dasar yaitu untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, masjid salah satu tempat yang wajib kita muliakan, wajib kita hormati, wajib kita hargai. Jangan sampai di masjid kita melakukan sesuatu yang tidak pantas dengan keadaan menghormati ini masjid. Di antara masjid-masjid yang ada di alam semesta ini yang paling hebat adalah Masjidil Haram. Di mana andakannya? Di Makkatul Mukarramah. Masjidil Haram adalah satu tempat yang paling mulia di seluruh alam semesta ini. Tanahnya pun menjadi tanah yang mulia. Orang yang beribadah di tanah haram itu nilainya lebih hebat daripada beribadah di tanah-tanah yang lain 100.000 kali lipat. Jadi kalau beribadat di Makkah dalam masjidnya kadakah pokoknya masih dalam tanah haram, itu bernilai 100.000 kali lipat. Kita sembahyang lebih hebat daripada di lain 100.000 kali lipat. Kita bersedekah di sana lebih hebat daripada 100.000 kali lipat bersedekah di lain. Kita belajar di sana, membaca Quran, bawirid macam-macam, lebih hebat daripada di tempat yang lain 100.000 kali lipat. Nah, hebatnya itu nilai ibadat. Oleh karena itu, orang-orang Islam, orang-orang beriman banyak yang rindu untuk datang ke sana. Apabila kerinduannya karena untuk mendekatkan diri kepada Allah, karena melihat nilai ibadah itu besar, karena untuk dicintai Allah, maka kerinduannya itu akan diberikan Allah nilai kebaikan yang banyak juga, walaupun belum sampai. Tapi kalau kerinduannya itu bukan karena dekatnya kepada Allah, bukan karena melihat pahala dan keistimewaan ibadah yang besar tadi, maka ibadahnya itu kaina niatnya itu kada berarti apa-apa. Nak laka Makkah jurang, ndak aja. Nah, apa jurang kamu kan laka Makkah tujuannya? Arifin rame be orang tulakan aja. Bina rami orang tulakan jadi asa kepingin juga. Nah itu kada kaitu, kada dapat keistimewaan niat nang kaitu. Hendak raminya bener aja.
Udang aja orang kamak nang di Makas itu saduniaan ada. Dan kayak apa aja usianya dari bangsa apa aja ada datang ke sana. Jadi aku sangat pingin melihat mendatangi saban kampungan, saban negaraan, kada datangi udah di situ barang melihat saduniaan ada. Itu niat nang kada jadi apa-apa. Kalau kita hendak ke Makkah, tujuan hendak ke Makkah, niat hendak ke Makkah karena apa? Karena aku hendak mendekatkan diri kepada Allah. Karena ibadahnya nang hebat benar, besar benar keistimewaannya. Jadi niatnya itu jadi nilai ibadat. Menabung misalnya, menabung. Bila bulihan berjual banih, tinggal sebagian ditabung tujuannya hendak ke Makkah, umrah atau berhaji. Bila ada bulihan berjual limau, nah ditabung. Inya menabung itu nang ada niat ibadahnya, jadi kada jadi hubud dunia. Menabung boleh aja, tapi menabung itu tujuannya untuk melaksanakan, mengerjakan kebaikan. Jadi menabung tuh kada bernilai hubud dunia. Kalau menabung supaya sugih bener aja, menabung supaya nyaman kalau apa hendak kawa, nah itu kan. Kalau niatan menabung supaya sugih, kalau supaya hendak apa aja kawa, supaya hibat, supaya istimewa, maka menabung itu hukumnya hubud dunia. Maka bila hubud dunia, cinta lawan dunia, bahasa kitanya, maka itu ditunggu aja macam-macam nang jahat timbulan jegarnya. Karena ujar Nabi, hubbud dunya ra'sukul khati'ah. Cinta kepada dunia adalah kepala dari segala kejahatan-kejahatan. Jadi apabila ada hubud dunia, hubud dunia itu ada 3. Pertama, berusaha kada ingat di waktu. Hubud dunia juga. Becari duit, becari harta, kalau sembahyang kada. Pokoknya apabila nyimbah subuh tulak, parak maghrib datang, itu aja hari-hari itu. Orang acara apa aja kada kawa umpatan. Orang ada pengajian kada kawa umpat, orang bami'rat kada kawa umpat, ada haulan-haulan kada kawa umpat. Itu hari-hari. Sembahyang kada kawa. Ini hubud dunia. Apabila orang itu hubud dunia, maka martabat dan keadaannya tuh hina dan akan masuk ke dalam api neraka. Karena kejahatan sudah rapi lawaninya udah. Nah, jadi kalau hendak berusaha tuh ya dipikirkan biar sedikit hasil tapi kebaikan kada tertinggal. Kedua, arti hubud dunia itu kada tahu halal haram nang penting jadi duit. Biar beraturan juga, sembahyang juga, ada acara kawah aja juga hadir, ada nah habis benar waktu tah. Cuma gawiannya kada tahu halal haram, nang haram digawi juga, nang subhat dia juga, pokoknya apa aja digawinya terus. Nah ini hubud dunia juga ngarannya. Walaupun ibadahnya jalan. Nang ketiga, arti hubud dunia itu beusahanya beraturan. Waktunya tadi kada habis sama sekali, ada aja ibadahnya tah. Kemudian pulang bapilih juga tah, hartanya kada nang haram, kada mau nang haram, nang subat nang halal aja diusahain. Cuma hasilnya imbahnya sisa makan minum, beilanja ditabung, kada ada disisihkan akan bersedekah. Kada ada akan bersedekah. Siapa nang datang ke rumahnya mesti dimamainya mencagar minta sedekah. Kurang aturannya bila ada dapat duit sedekahkan, ditabung nang lainnya, tabungannya pulang jangan ada nang tujuan kayak itu tadi. Kalau supaya sugih, supaya apa? Hibat, supaya apa hendak kaina kawa, nukar. Jangan. Menabung dengan ada tujuan ibadahnya. Kenapa jadi menyimpan menabung? Supaya kawan naik haji atau umrah kaina.
Saya jual. Atau menabung untuk apa? Menabung untuk persiapan anak kaina kalau hendak sekolah agama nyaman kadang alih lagi mencariakan. Kalau seorang mati anak nyaman aja sekolah ongkos ditabung akan ada udah. Nah kayak di sini nah. Tadi aku turun di motor berpikiran ini apabila anak kekanakan di sini nih kada denang sekolah agamanya atau kada denang sekolah agamanya ganal banal tanggung jawabnya kainan nang Tuhannya nih di akhirat. Karena melihat kekanakan tadi nah belum turun lagi di motor hanyar bermula bermandak udah banyak sahnya hendak bersalaman hendak baparak inya bukan kita nang hibat kada aku kada hibat kada cuma sangka baiknya toh inya menyangka kita orang ibadah menyangka kita orang alim dengan sangkaannya nang bagus tadi makanya berabut nah baparak menyasah hendak bersalaman aku aja tagapit-gapit nah berarti inya tuh katuju kada lawan baik inya menganggap kita alim menganggap kita ibadat oh berlalu bagairah bertahan hendak bersalaman hendak karena anggapannya kita orang baik berarti hatinya tuh cinta dengan nang baik berarti hatinya tuh cinta lawan orang baik bilanya inya ada udah diberi Allah cinta ada orang baik lawan orang baik nang dianggapnya walau kita kada baik tapi anggapannya baik tanda inya cinta diberi Tuhan berarti tinggal lagi salah jurakan inya itu supaya jadi orang baik karena udah ada cinta ini nang baik si anak-anak nah cucu kabarang ini nang berapa kali aku nikah sini udah hah ini kalau makin bakasar aja garanya aku bantian baik kayak orang nang kawin tah mun bapacaran kadanya nang bakakasaran nah kala liwar baikannya lagi bapacaran kada taangkat telepon tah auran kawisi ka apa kan bayi menjanek pacaran nah lakasang membeli ke yang minta maaf yang lah ulun tadi lagi di wisi yang kada tahu jangan nyepian tahuan di mana pun ulun kada jadi dulu ke wisi nah nya bapacaran kayak itu bapacaran kawin bakurang tak nya dekat sudah lain tak kurang sudah beranakan 7 anak sudah bakurang pulang makin dekat kalau tak bacuco bah ini guring babalakangan nang kada kawata salah sedikit bamamai bakal lahian karena terlalu dekat tuh lalu kada asaan lagi nah kita ini kan nangka 4 kali nih asa dekat benar hubungan kita jadi dengarkanlah kasarnya dengarkanlah biar kasar tapi niat kita supaya kita sama-sama baik biar nang pina lamah lembut tapi manipu di mana manipunya aku nijah kasak ada hendak kasar busia kada mau undang lagi berarti datang tuh bukan untuk menguntungkan orang berarti datang hendak minta hargai hendak minta muliakan berarti bicara mah tujuannya untuk minta hargai bukan untuk menguntungkan jadi kakanakan nih ini jaka ibarat tuh Tuhan memberi gambaran udah diberi bibit nang bagus hati katuju lawan nang baik-baik dibawa ke sini nah ini banyak kakanakan kalian bakabinya di sini apakah kabar kada kakanakan sing banyak kan lambat kiamat nya itu apabila kakanakan ya nya 3 kalau jar lah nang menyebabkan kiamat belum ditakdir belum dijadikan Tuhan tuh 3 masih adanya orang beribadah nang bangun malam nang jam 2 jam 3 sampai subuh itu kedua masih ada lagi binatang nang malata binatang nang malata dia panggilnya di hutan-hutan nang ketiga masih ada lagi kakanakan nang menyusuk di wadah ibunya ini nang 2 ini para habis sudah nang beribadah malam bilang ada tapi ada lagi bisa kedadam sekampungan kemudian pulang binatang nang malata-lata bilang habisan dah kenapa hutan jadi kelapa sawit
jadi kebun sawit, jadi kebun apa ngarannya limau. Kasihan di anu Sungai Puting tuh Bakantan bingungnya mencari tempatnya. Nah, Sungai Puting itu adalah itu tempat itu Bakantan yang paling nang lain pada di lain ya seluruh dunia toh. Paling langkar Bakantannya di situ. Cuma Bakantan kayak itu benar ya tuh. Selangkar-langkar Bakantan dah. Karena kalau dikawinnya juga. Sungai Puting itu ada Bakantan banyak sih toh. Itu ada boleh ditimbak, ada boleh diapain matiin itu ada sanksinya, itu dilindungi kalau tuh. Cuma aja Bakantannya manja nang di situ pulang. Ada mantangan dijaga pemerintah atau ada boleh apa-apa. Pabilanya berjalan di bani habis benih orang labahan sajurut inya. Udah sadar aja Bakantan tuh lah. Mestinya dijaga orang tuh artinya seorang baik-baik pulang. Ada di Sungai Puting tuh aja banyak tuh aja. Nah, ini anu benar nih melihat kekanakan sini nah alhamdulillah antusias orang tuh. Bergairah benar dibawa rami benar nah kekanakan. Kemudian pulang tadi datang kita belum turun di motor udah berabur-abur. Bakal karasan non bansir nih. Buset, tunjul anak saurang bansirnya ya, Pak. Kan itu bukan kita yang sekali lagi bukan aku nang baik, bukan kita nang baik, bukan nang alim baik apa kada, cuma sangkaannya tuh baiknya menunjukkan hatinya katuju dengan nang baik. Siapa nang maulah katuju siapa? Kawa ulah saurang Tuhan kan memberi itu. Rasa nih kalau angkon anu Allah Taala memberi. Jakanya katuju itu kau bola seorang kadang yang babini kejauhnya. Banyak benar bibinan di kampung maka jauh bini. Kenapa? Di kampung kan ada rasanya. Nang jauh ada timbul rasa cinta. Nah, jakanya kau baulah cinta rasa katuju tadi. Kan perlu ngajauh-jauh ngalihnya hari raya ngalih datang boleh. Di kampung aja. Nah, siapa yang memberi rasa cinta itu? Allah. Sayangilah apabila sudah hati itu terdorong, terarah nang dikatujui, nang dicintai sesuatu nang baik. Haragu bujur-bujur. Pelihara bujur-bujur. Ini ada harapan jadi orang-orang nang baik. Bangun anak cucu jadi orang alim malah luar biasa. Abah umanya asal Islam aja tuh lah. Abah umanya kaidatuninya, abah umanya kaidatunininya, anggah apanya sampai ke atas tuh nah. Asal Islam aja, mun anak jadi orang saleh, sabarataan dapat syafaatnya kaina. Kada cacagaran masuk surga jangan Allah. Tapi karena anak cucu jadi orang saleh, dapat syafaatnya masuk surga. Nah, itulah bisi anak cucu orang-orang yang saleh. Makanya tampul inya ketujuh yang baik-baik sekolah kan sekolah agama. Kada rugiannya sekolah agama tuh. Kalau pang sekolah agama tuh miskin kada Allah menjamin talabul ilmi takaffalallahu birizqih. Allah Ta'ala menjamin orang yang menuntut ilmu dicukupkan Allah rezekinya. Rezeki bagus-bagus. Berilmu. Paham arti beribadat. Paham arti dengan kebaikan. Tahulah nilai martabat orang alim itu tinggi. Makanya kita disuruh memuliakan, menghormati. Padahal walaupun orang alim itu kada dihargai, walaupun orang alim itu kada dihormati, sidin kada sakit hati juga. Kalau orang alim itu kada gila hormat, orang alim itu kada gila pujian sanjungan, kada malah kadang-kadang orang alim itu nang dipuji, kadang-kadang nang pusang. Kenapa? Kalau lupa lawan Tuhan. Kenapa jadi orang alim itu dimuliakan, dihormati, diistimewakan, menguntungkan kita? Apabila kita kada tahu bahaya kita, karena mereka itu di sisi Allah mulia. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Muliakanlah orang yang berilmu, maka karena bahwasanya mereka itu memang mulia di sisi Allah Taala. Sidin nggak ada apa-apa ya, kan dihargai.
Ada dihormati, ada apa ya? Cuma kita nang salahnya kena. Kita nang jahatnya. Kita nang mudaratnya kena. Apabila orang nang berilmu, orang nang baik, orang nang alim kada dimuliakan, dihormati. Sial diri. Karena kada mencintai orang nang dicintai Allah. Nah itu jadi makanya mudahan nanti buka hati anak mengaji, banyak banget pesantren. Di sini sudah merami pesantren. Di wadah Guru Muhammad Nur ada pesantren. Apabila acara pek di situ, apabila malam apa pek? Malam Selasa. Nah malam Selasa ini di pesantren Guru Muhammad Nur, Guru Haji Muhammad Nur. Jadi ini belum datang lagi Makkah nih lah. Nah, ini belum datang lagi umrah. Malam Selasa di Mukah nih nah. Apabila asar jinan datangi, menasa anak bebungkon aja berdiam di rumah. Guru Haji Muhammad Nur menyiapkan pesantren sih Den. Orang masukkan ke pesantren itu nyaman. Imbah diandak anak bayar sebulan berapa ada? Damainya berukoi lagi di rumah nah. Orang di pesantren maka nang abut mikir akan anak seorang nenek. Kayak ini managur kada masih juga. Nang kayak ini ditagor kada masih juga. Macam-macam caranya orang-orang pesantren tuh ngarannya mengikhtiarkan anak seorang. 4-5 tahun alimnya. Ibadahnya bisa, ilmu pengetahuan agamanya paham. Kan? Nah untungnya siapa? Seorang. Bayar berapa ada? 500.000. Ruko kada cokopang 500.000 sebulan. Ruko berapa sebungkus? Maka hakun muka ruko, anak sekolah kada. Dah ini bilang, ada pintar berpikir. Nyamannya hidup ada pesantren nih. Orang misi pesantren itu lapah, ada nyaman kada. Kakan-kakan ini kada sama kelakuannya. Ada nang parajuan. Ya macam. Maka targetnya orang misi pesantren itu kayak pacarannya anak murid diusahakan supaya baik. Kan kalau subuh kayaknya digaraki, kemudian belajar pina mengoler, itu samuan dalam engko itang ada tahu urusan itu beruku aja nah. Sekolah kan pesantren 500.000 pintar anak sebulan. Muninya kada sekolah mabuk kada cukup 500.000. Gimana kalau lagi pesantren banyak aja di sini mana lagi? Nah, banyaknya pesantren ada tuan guru baulahan. Berarti nya sekolah agama itu di manakah yang penting ilmunya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kitabnya baik, Ahlus Sunnah wal Jamaah, gurunya nang malajari kayak itu juga beilmu, kemudian pulang. Nah, gurunya orang beilmu, kitabnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, sekolahkan anak. Pesantren banyak tuh bagus, jadi sekandak memilih. Nyak tahu salirannya masing-masing. Ada kayak makan juga. Ada nang katujuh wadi aja, ada juga. Ada nang katujuh walot, ya lah. Ada nang katujuh haliling, ada kok di kakaras itu. Berabut lawan itik. Berabut lawan itik. Jadi makanan kok kurang lebih kita nu itik. Apa ngombot rumbia? Itik kenapa dimakan Rajan? Rampang. Rampang apa Rajan? Rumbia juga. Kita makan apa? Umbut rumbia. Itik makan haliling, kita haliling juga. Ini bakulah aja haliling lawan itik. Ada kalau di orang ketujuh nang itu ada kalau di huruf nilainya melihat itu ada kalau ini aja nya. Ini salirannya itu. Kayak itu juga agama, guru-guru banyak. Nang buka majelis taklim banyak, kemudian lagi membuka pesantren banyak, tinggal lagi di mana hendak. Di mana hendak? Nang penting Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nang penting gurunya nang malajari dasar bujur-bujur pa ibadah dan ba ilmu. Ya sebenarnya belajar tuh di mana kah bagus saja juga. Nang kada di pesantren kah? Nang bulang-bulik aja kah bagus saja. Cuma di pesantren tuh lebih taatur bener ya.
Mun di rumah banu kakanakan mangkoitan kada purun menggerak subuh. Ya kala? Mun di pesantren bangunannya subuh. Di pesantren sumbayang berjamaah nya. Mun di rumah ada tantu berjamaah, nya banyak ada sumbayang juga. Sekolahkan anak cucu di pesantren. Inya kada harus jadi orang alim nang ganal murid, banyak pesantren ganal banyak muridnya, kada harus jadi orang nang kaito, nang penting inya masalah agama paham, beribadah bisa, selamat kita jagarnya. Dapat keuntungannya. Nih mah nu kadang-kadang aku jarang melihat si anu tuh, nah anak si anu tuh ada contohnya sekolah pesantren. 4 tahun sekolah pesantren ampih, bah kada jadi apa-apa juga. Kata apa ibu rumah juga. Kata apa ibu kabun juga. Itu kada-kada. Kita orang berilmu, orang belajar agama, sekolah di agama, belajar agama, nang dicari itu kebenaran di dalam beragama. Masalah usaha itu kada ada ukur, kada ada urusannya. Inya bahuma, tapi nya dengan agama taat, karenanya belajar, selamat. Nya jadi pambilupahan, tapi dengan aturan agama taat, selamat. Pambilupahan juga, bahuma juga, tapi lawan agama kada tahu apa-apa, sangsara, celaka. Jadi itu ilmu agama itu untuk pertama bagi kita nang bisi anak nenek, kita mendidik anak cucu kita supaya belajar agama, paham dengan agama, bisa beribadat taat dengan aturan agama, supaya kita kainan dapat selamat daripada tuntutan. Karena anak itu adalah amanah. Allah memberi kita anak, menjadikan kita anak, memberi kita anak itu untuk kita jadikan anak supaya jadi orang baik. Itu amanah Tuhan. Apa anak itu Tuhan memberi. Jangan merasa kita nah baulah anak. Ya kannya seorang itu ikhtiarnya bener nang menghasilkan, nang menjadikan anak tuh Allah Ta'ala. Ya kannya ulahan manusia ini ada hakumnya anak tuh ada langkar. Ada ini apa anak nang kuitannya langkar, abahnya langkar, umahnya langkar, nah anaknya kayak nang keluaran di Pulau Rumbia. Ya lah. Banyaknya orang nang kawin berapa tahun nggak bisa anak. Maka ikhtiarnya kurang lebih halau nang tadi, nang bisi anak. Tapi kenapa jadi bisa anak? Itulah gambaran bahwa bujur-bujur nang memberi anak, nang menjadikan anak kita tuh bukan kita, tapi adalah pemberian dari Allah. Nah, Allah menitipkan, menjadikan, memberikan kita anak untuk apa? Untuk kita rawat, kita haragu, kita usahakan supaya ini jadi orang nang baik. Anak kita baik, merdeka kita kena di akhirat. Ini kadang-kadang anak bamula ganal disuruh bahuma. Suruh bahuma. Benangkan di begawi, jangan. Tuh kada apa-apa munnya paham agama, ada bapak suruh aja. Nya sebaik-baik orang nang kada paham agama, kada kau baik. Kenapa? Karena kada paham ilmunya. Nya ada ilmu ini nang apa gawian ini tuturutan tapi kada kawa sabujurannya baik. Kita misalnya sumbayang bisa tapi orang disumbayangkan di mana belajar kada panggil melihat benar jadi kok kawa menurutnya tapi hatinya kalau dilihat sedangkan ibadah itu ada ibadah hati kayak apa ngarannya kayak sumbayang tuh ada kalau rukun kalbi niat kawalah dilihat khusyuk kawalah dilihat ada kawa makanya orang nang hendak bujur-bujur pas ilmunya pas gawian ibadahnya belajar bujur-bujur. Alhamdulillah di Marabahan banyak sudah guru. Tuan Guru Haji Muhammad Nur di mana-mana sih dia pengajian langgar masjid. Guru-guru banyak. Di Gampa tuh ada jemaah pesantren kala nih. Wilayah guru nih. Ustadzna eneh. Ini baik sakaluargaan ini. Suara tuh baik sakaluargaan. Rupanya Datu Sidin ini makan apa kabar lah gitu. Ada baik sakaluargaan tuh. Mulai koitannya kala. Haji Mawar di Ijum bagus banget suara sidin tuha tuh ya tuh maka bagus saja lagi mengaji tuha kan sudah dasar anak nih nah ya Pak Ustadz Muhammad Dun ya kala siapa lagi Ustadz Jailani bagus suara Memarina pulang baik juga suara nah Tuan Guru Haji Sarwani bagus ini main baca Qurannya mengasidahnya bagus
Siapa dengarnya tuh Mahmud, Ustadz Mahmud? Ya jual tak sakap sapopo juan ya. Nang tak jauh sedikit sapoponya pengasidahan tuh siapa? Guru Pahmi, ya lah keluarga juga lah. Nah, apa kabar hari nang dimakan pada tuan Sidin ini? Jadi anak cucu baikan suara badataan. Tuhan juga bang memberi itulah. Bagus pulang dimanfaatkan mengaji agen mangasidah. Nah, ya banyak suara tuh kan bernyanyi benar aja bagus. Orang apa aja nikmat manfaatkan untuk ibadat. Jadi nikmat itu salajur dapat ke akhirat kena dapat nikmat aja dengan sebab nikmat dunia tadi. Kita nih diberi Allah Taala nikmat duit. Allah Taala beri kita rezeki, nikmat dari Allah juga itu. Manfaatkan agan ibadat, agan bersedekah, agan memperkuat ibadat, nyakulahkan anak tadi macam-macam. Maka nikmat kita dapat dari Allah duit tadi sama antarakan kita dapat nikmat kena sampai ke akhirat. Selamat kita di akhirat. Nah, kisah menabung tadi ya lah. Jadi menabung tuh bagus saja, tapi persiapan macam kayak guru sakumpul tuh. Tulak lah sama adalah nan tulak di sini. Haul guru sakumpul adalah. Adalah nan tulak. Adalah nan tulak kan dah. Berapa kali singgah nang di rest area tuh berapa kali? Macam-macam di bawah bulik. Bahujung tulak hawal sakumpul bahujung. Besar pida motor nukar minyak paling berapa liter? 2 liter paling habis. Kan sakumpul 2 liter. Bermotor berapa ongkosnya? 100.000. Tapi yang pop mie berapa buting membawa bayar bulikan kalau plastik habang tuh hibak bulik. Bahujung nyoba berkat, jangan kada mengambil bila acara-acara itu berkat. Orang tuh apa jadi mengeluarkan duit hagan ini hagan kepenting hagan jamaah nang hadir acara haul abah guru sakumpul. Berarti itu rezeki sidin cuma dititipakan Tuhan kalau orang nang menyalurakan tadi. Jadi jaka ibarat tuh rezeki sidin juga. Oh sidin orang saleh rezekinya berberkah. Guru sakumpul kah? Menabung sidin. Menabung juga. Makanya anak sidin tuh nang kaya apa aja kada tapangaruh. Ada orang sugih kah? Kada tapangaruh biasa ya. Ada orang nang berpangkat kah? Biasa aja. Bukan kada menghormati kada. Cuma hormati aja. Cuma artinya kada ada nang pina bila orang sugih, kalau bang bila ada orang sugih, mau bilang habis-habisan menghargai supaya dapat duit, kada ada. Pejabat-pejabat datang, kalau bang misalnya bilang hormati benar supaya dapat perhatian, kada ada juga biasa aja. Jangan nang gubernur bupati, presiden datangin sada biasa ya. Dihargai tetap, dihormati, cuma kada mencari perhatian khusus untuk ada nanti unting. Kenapa? Cukup ditinggali sidin. Sidin meninggali cukup. Bahkan banyak. Jadi supaya anak sidin tuh hidup tahu mengaji, beribadat. Jadi kada mencari kemana-mana, perusahaan ada ditinggali. Ajit tuh ya kalau ajit. Nah, aljahra nang pakaiannya, nang makanannya ajit, ya kan? Nah tinggal sidin. Cukup sidin meninggali bini sidin, ditinggali sidin cukup sampai umur masa galib. Jadi supaya beribadat aja lagi sampai mati. Anak sidin cukup kepentingan hidup, jadi tahu mengaji beribadat aja. Nah, jadi menabung nang kayak itu boleh. Untuk apa? Untuk kenyamanan, kelancaran anak itu mengaji dan beribadat. Maka menabung itu kada termasuk hubud dunia tadi. Cuma dilihat Jepang mun anaknya kada tapi tahu apa-apa kan aku ditinggali juga. Ini kan diurang udah kelihatan kalau mengajinya rajin, beribadahnya rajin, pahafalan pulang, paasian pulang. Kan? Menang kita misalnya dilihat ya. Mun anak kata paasian juga. Aku ada pang dia peninggalan Pulau Limau dengan anak kota dan nyapa ibadat napa bedum gawian. Jadinya kada mikir kenapa lagi ya beribadat aja lagi. Maka ada tahu arti kada mengaji apa nang diibadati. Nah, jadi dilihat juga.
Jangan sampai tak tinggali anak na memperlancar maksiat. Kayak kita tuh bababari, bersedekah bagus, siapa aja disedekahi. Tapi apabila ada orang bila dapat duit kena maksiat, jangan. Apabila bilanya diberi duit nukar obat inya. Ini obat nang mabuk lah, kan obat nang garing itu ada. Apabila nyaba duit bawanya agan pemabukan. Bila nyaba duit bawanya agan pemainan. Bila nyaba duit di bawahnya agan maksiat, macam-macam maksiatnya. Bila kayak itu kita tahu kayak itu, kita beri berarti kita memperlancar urusan maksiatnya. Maka kita memberinya itu adalah dapat dosa apa nang digawinya sebab kita beri tadi. Nah, itu juga anak. Kalau nang kita beri ini bujur-bujur hagan kebaikan, bila kita beri, wah makin bersedekahnya. Bila kita beri, oh makin berkuat ibadahnya. Makin kita beri, selama orang itu menikmati akan pemberian kita, maka kita dapat terus apa nang diperbuatnya itu. Nyakulahkan anak, ada usaha anak seorang, makanya Allah Ta'ala tuh adil. Jarna kada bisi anak nih, nyaman jar orang bisi anak kayak Tuhan pun dengar kisahnya tadi di pengajian. Seorang asal Islam aja tah ibadah walau nang misalnya bilang ada tapi kakaruan benar tah. Artinya ngarang kada belajar pangat tapi kakaruannya, tapi anaknya orang baik, ada aja harapan selamat. Aku nih makan nang kada bisi anak. Kada bisi anak, kenapa jurang kada babini pang ujurnya? Kada bisi anak. Kawin sudah kada bisi anak. Atau anak ada juga, cuma ya tadi kalaluan dah. Gagal sudah seorang pendidik, kada baik. Wah ada aja jalannya. Sekolahkan siapakah? Anak kah kada anak kah? Sekolahan. Sampai inya jadi orang yang paham kebaikan. Selama inya itu berbuat baik, selama orang tuanya berbuat baik dengan sebab belajar nang kita ongkose, maka kebaikannya tuh diberi Tuhan juga kita seberata. Jalanan ke pesantren tah. Jalanan ke pesantren, takut nih pengurus pesantren. Ini beda baik kau nang kada tapi kau bayar sini, tapi nang rajinan lah mengaji nampak ibadatnya rajinan. Ya rajin kayak itu pulang ujiannya. Akan-akan tuh nang banyak pintar, banyak pak ibadat pak rajinan pulang ungkosnya pulang tapi ada. Itu banyak kayak itu ujiannya. Nah, banyak nang kayak itu. Berapa? Berapa ikong? Ada pang jar nang pengurus pesantren 10 ada. Kesian aja pangnya jakanya kada kami ringani sampai hedahnya nih ngaran kada ada ongkos bang. Oh iya. Berapa sahanu tadi? Seminggu, sebulan 500.000. Berarti setahun 6 juta. Nah aku berdua lah menggratisakan 12 juta setahun diunjuki. Ada sampai 300 balik mana? Nah, tapi sampai 4 tahun, sampai 3 tahun ini bisa sudah beribadat. Kita dapat terus pahala ibadahnya. Bermodal. Nya kada kawa kada bermodal apa aja bermodal. Kurang hendak berhasil, ada modalnya. Ada aja juga jalannya nang kada bisi anak supaya kebaikan kita berbanyak. Inya kalau orang berusaha itu mun sakadar ulat turang saurang aja lambat sugih. Coba dibagi-bagi, bila ada orang berusaha ini umpatan bermodal ini. Bila ada orang berusaha ini umpatan di seorang modal ada, capat tuh sugih enggak itu. Asal duitnya ada lah, duitnya kada ada kalau bilanya urat saurang aja berusaha lambat. Nah, kayak itulah orang berusaha urusan akhirat juga. Nah, jadi menabung tadi apalagi anak nah pintar nah anak nah akun mengaji, akun beribadat, akun lagi disuruh pasien pulang disakulhakan maunya dan rajinan disuruh tinggali. Ikam manyainah pak pingkotiakan ikam tong pingkotiakan ungkus anak sampai alim mengaji. Sampai alim. Sampai paham nang nyata fardu ain dulu. Nang wajib-wajib dulu, nang inya kau beribadat hukumnya. Tauhidnya apanya? Paling 3 tahun 4 tahun selesai. Asalnya belajar. Jadi menabung untuk kebaikan. Nak haji, nak umrah, nak menyekolahkan anak tadi. Supaya anak jadi orang yang baik, jadinya tahu beribadat, tahu mengaji aja lagi.
Itu tabungan-tabungan nang hukumnya kada jadi hubud dunia. Bagus jadi nilainya. Nah, di dalam perjalanan Nabi Isra Mi'raj, Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tadi perjalanannya. Makkah dan Baitul Maqdis. Macam-macam nang dilalui Nabi. Tapi banyak nang dilalui Nabi macam-macam. Ada nang disuruh singgah, ada nang disuruh jangan dihirani. Ada nang memanggil Nabi, jadi Jibril jangan ditoleh. Harus saja pian. Ada juga nang kada memanggil tapi disuruh singgah. Ada. Itu pelajaran bagi kita untuk dekat kepada Allah. Apa nang disinggahi Nabi? Nang baik-baik. Nang dicintai Allah. Nang ada hubungannya lo nang dicintai Allah. Itu nang disinggahi. Tursina, Jabal Tursina. Bakas Nabi Musa munajat lawan Allah. Baitul Laham, tempat Nabi Isa lahir. Madian, ada satu tempat, ada satu kurma, satu pohon kurma, ada satu tempat di negeri Madian yang pernah disinggahi Nabi Musa, disinggahi juga surah. Sembahyang di situ. Langit pertama waktu Mi'raj pulang sampai ke 7 yang kita dengar kisahnya tadi. Di situ disuruh pulang disinggahi ada Nabi Adam langit pertama. Langit kedua ada Nabi siapa tadi? Isa. Ya kalau nah langit yang kedua ada Nabi Isa berdua sidin lawan Nabi Yahya di situ. Di langit yang ketiga ada Nabi Yusuf. Di langit yang keempat ada Nabi apa? Yang ketiga Nabi Yusuf. Langit yang keempat di situ ada Nabi Idris. Nang kelima ada Nabi Harun. Nang keenam ada Nabi Musa. Nang ketujuh langit nang ketujuh ada Nabi Allah Ibrahim. Setiap langitan nang dilalui Nabi itu ada Nabi Rasulnya itu nang disuruh disinggahi juga. Lagi nang Isra tadi, nang perjalanan Isra nih. Itu tempat-tempat nang baik-baik, nang bakas nabi-nabi. Di langit nang pertama sampai ke 7 nabi-nabinya nang disinggahi pulang, orang-orangnya nang baik pulang, disuruh juga singgah. Sembahyang nang di tempat-tempat tadi. Ada nang kada disuruh singgah, bahkan ditulis aja jangan memanggil pada siapa? Yahudi memanggil, Nasrani, dunia memanggil, dilalui aja semua. Orang-orang yang hendak inilah contoh perjalanan orang yang hendak dicintai Allah dan Rasulnya, maka hiduplah dengan cara taat kepada Allah, dengan cara menuntut ilmu, dengan cara banyak beribadah, kemudian ketujuh dengan tempat-tempat nang baik. Nang baik apanya? Nang baik manfaatnya, kayak masjid, kayak langgar, kayak pesantren. Ketujuh Nabi kasih itu kenapa? Karena itu tempat orang bagawian ibadah. Ada tempat orang-orang nang baik, ada orang soleh rumahnya disinggahi, mengambil berkat karena sinba ibadah di situ. Rumah orang soleh itu ulama dan berpendapat lebih hebat daripada makam orang soleh. Kenapa? Karena rumah orang soleh itu tempatnya dekat kepada Allah, tempat inya beribadah berkhidmat lawan Tuhan, supaya dekat lawan Allah. Kalau kuburnya itu istirahatnya benar aja lagi. Karena dikuburkan kada apa lagi, santai aja lagi menerima balasan aja. Hanya bila ada rumah orang soleh itu disinggahi, tempat berdoa, tempat beribadah, itu niatnya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ini perjalanan Nabi waktu Isra Mi'raj. Ada rumah Tuhan Guru si anu berjalan empatan singgah berdoa kan di situ lawan Tuhan. Niatnya berdoa, beribadat untuk dekat kepada Allah. Ini Rasulullah kayak ini perjalanan. Ada orang-orang yang baik disinggahi juga. Ya kakawa kita nih lah bilanya ada masuk ke kampung orang di mana situ ada orang bakar amat jerahe. Di mana situ ada orang alim ilangi satu umat barang. Niatnya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kada kayak itu bang, Fatihah barang kayak kita nih. Misalnya kamar bahan, kada sampat ke Datu Abdul Samad, Fatihah barang. Atau tahlilakan barang. Kenapa? Karena itu jalannya Rasulullah sebelum sampai ke hadrat Allah, ulama orang dicintai Allah disinggahi, dihormati dahulu. Nah, adapun yang kada baik tadi
Yahudi, Nasrani itu memanggil kada dihirani. Jadi kenapa jadi kada dihirani? Ini kayaknya merusak jalan seorang kada sampai karena kita pun kayak itu juga. Makanya kita, anak cucu kita, pabilanya jangan terpengaruh dengan cara-cara Yahudi dan Nasrani maupun kelakuannya maupun pakaian. Bila katuju maniru, katuju umpati nang cara-cara Yahudi Nasrani ini, ada harapan baik jagarnya. Nah, patuh jangan kuitan. Kayak ini pulang guntingan. Bah, ini musimnya majar. Musimnya kayak ini. Oh, di mana ikan mencontoh musimnya? Orang banyak mencontoh di mana? Nang di musim tadi di TV nang bubuan artis Korea nah itu nah kayak itu pakaian. Islam kada. Nah, jangan. Ini sama lawan manoleh panggilan Yahudi Nasrani tadi. Oh, napa nang kayak ini pulang jangan kuitan pakaian panjang indrok tapi balahannya bilang sampai ke sini nah. Baju pulang pina tangan panjang juga bang tapi keantat benar. Kemudian pulang di sini nah bilang pokoknya bila batunduk habis terbuka belakang. Di mana pulang? Kamen contoh bagusnya sudah baju nang hirang, baju nang apa itu bibinian. Itu majar. Ini orang musimnya wah ini. Di mana contohnya? Orang Yahudi Nasrani maka itu. Berarti orang ini mengikuti panggilan Yahudi dan Nasrani. Jaka betaman, hei, jar. Halo. Ada nang maka Islam. Assalamualaikum, Pak Habar, kai pahalak ya Pak Habar, lah. Ada ini itu siapa ditiro? Kada Islam. Nah, kada terasa kita itu mengempati, mengikuti, manulih panggilan Yahudi Nasrani. Bila kaya itu kada mau sampai jangannya lawak dia apa? Kehadrat kecintaan dan rahmatnya Allah. Nah, inilah yang dicontohkan Nabi, yang diikuti para ulama, para aulia supaya hidupnya dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ini nah, bila ada haul siapa kita tahlili, kita umpat berdoa, kita umpat ma'arwah. Kenapa? Ini perjalanan Nabi untuk cepatnya dekat kepada Allah. Nah, jadi itu keistimewaan dan pada antara perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan manfaatnya di situ aja loh. Ini ada apa ini? Banyak putih kalau ya. Lawan ada apa namanya? Intalo. Ini sebenarnya walaupun kada dibacakan doa gen dihadirakan di majelis ilmu, di majelis apa namanya? Majelis maulid itu sudah berapa jar? Ada ulama kalau ngarasin apa ya Imam Fakhruddin Ar-Razi kah? Nah, orang nang maandaki banyu di hadapan orang, maandaki banyu ke makanan kah? Orang nang maandaki banyu atau makanan nang dihadirkan di tengah-tengah orang baca maulid kepada Nabi, maka Allah akan memasukkan 1000 nur ke dalam makanan dan banyu itu tadi. Bila dimakan diminum, maka Allah akan memberikan 1000 nur ke hati dan ke makanan. Apakah ke hati orang makan dan minum akan makanan dan minum dihadirkan tadi. Nah, apabila nurnya banyak di hati di awak kita, maka gawian kita itu bagus. Kawa memilih, kawa sadar ini baik dikerja, ini nak ada baik kada dikerja. Nah, karena apabila nang gawian bahapa tuh ya pari baja orang tuh kada belampu ya. Kada belampu lalu gawian tuh macam-macam kada tahu nang bagus kadang banyak karena hatinya kadap. Makanya perlu dengan nur tadi. Apa di antara nur tadi didapatkan di mana? Ya nang nyatanya dulu kita rajinan berkumpul di tempat-tempat nang banyak orang Islam. Pokoknya minimal lah, minimal. Arti minimal itu paling kada. Paling kurang kita berkumpul di tempat nang baik itu iman ditambah Tuhan. Apa jurang yang disampaikan bacaan tadi? Ya aku jarak ada time mendengar juga. Kenapa? Guring aja ya bang. Kan minimal paling kada nang didapat tuh iman bertambah. Itu nang kalau kita umat Islam berkumpul-kumpul dalam kebaikan, dalam acara nang baik, maka paling kada nang kita dapatkan tuh iman dikuati Tuhan, Islam dikuati Tuhan, dan dosa diampuni oleh Allah. Tidak yang lain banyak pulang masalah rezeki macam-macam. Makanya bila ada perkumpulan yang baik, usahakanlah supaya kita umpat ke sana karena kita mengharap
apa kebaikan-kebaikan, mengharap ridho, rahmat, kedekatan, keampunan dari Allah. Di situ banyak Allah memberikan samuan itu tadi. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menambah-nambah dan menguatkan keimanan dan keislaman kita, selalu menambah-nambah dan menguatkan segala macam kebaikan-kebaikan yang sudah atau yang belum diberinya kepada kita dan diterimanya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sabarataan seluruh dosa dan kesalahan, kejahatan dan kemaksiatan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita umur yang panjang dan keadaan sehat walafiat, taat, manfaat, ibadah berkah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh memberikan rezeki yang banyak dan halal manfaat berkah kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sabarataan, menjadikan kita sabarataan, anak cucu kita jadi orang yang soleh-solehah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kampung kita, daerah kita, negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, berkah, dijauhkan dari segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, kezaliman, kemaksiatan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sabarataan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita sabarataan sesudah kita diberinya umur yang panjang, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, memberi syafaat kepada yang lainnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan, kejayaan, keberhasilan, kesabaran, ketabahan terhadap kaum muslim muslimat, mukmin mukminat di mana saja berada. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghancurkan sehancur-hancurnya, sabina-binasanya terhadap orang-orang yang berusaha menghancurkan, merusak, mengganggu, menyakiti orang-orang Islam, orang-orang dan agama Islam. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan apa-apa yang kita kehendaki, apa-apa yang kita cita-citakan, yang kita inginkan, kita mohonkan, urusan dunia maupun urusan akhirat. Ala tilkaniyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillah nasta'inu Al-Fatihah. Allah yunawwiru qulubana wa qalibana ma'al huda wal tuqa wal 'afaf wal muta'ani lil islam wal iman bil aminati wal imtihan. Al-Fatihah Allah Al-Fatihah Allah Ta'ala Al-Fatihah Allah ya'aluna min muttaqin thabitin alal qadamil qawim fi subati hadar rasul karim wa yadkhuluna fi hizbi ahli al-maqin wa yamunnu bi syifa' wal lutf wa yamunnu bi syifa' wal lutf wa yamunnu bi syifa' wal lutf lana khassa wal mu'minina 'amma wa ya'aluna min ar-radin al-mardin al-hadi al-mahdi wa man hadar hadzal jama' yaktubu Allah min muttaqin as-salihin wa anna Allah yulqul ma'ahibi qulul arifin yaktubuna fi diwani bani wa muttaqin wa yuthabbit qulubana wa alsinatana 'ala dzikri wa mahabbati wa ila 'azam nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sambil kita bertahlil bawa ini keluar. Apa nih? Banyu lawan. Karena udah kita berdoa tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati bil 'uqad min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah. Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha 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 illallah.
ilaha illallah, la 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 illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. والمغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل واصلي وادي وبلغ وتقبل ثواب ما قرانا وما عملنا من عن الخيرات بفضلك وجودك وإحسانك بهذا المجلس مبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونريد إلى حضرة سيدنا رسول الله وصحبه شفاعة العظمى إن الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم سلام يا المرسلين وآل الكل وأصحاب القرابة والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى رئيس المهاجر اللهم بن عيسى وسيدنا بقي المقدم محمد بن علي بعلوي والحبيب علي عم الفقي والحبيب عبد الرحمن السقاف والحبيب أبو بكر السكران والحبيب عبد الله الدروس الأكبر والحبيب أبو بكر بن عبد الله الدروس العدني والحبيب عمر المختار والحبيب بكر بن سليم صاحب العناد والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب والشعان مبارك والحبيب عبد الرحمن الجبري والحبيب عبد الله بن علي الحداد والحبيب علي بن محمد بن سنا حبسي وأهل التريم وسير من النساء والرجال خصوصا أهل الدرك والحبيب أبي عبد الله محمد بن سليمان الجازولي محمد البوصري وسيد محمد العزب الضميتي ثم إلى سلطان أولياء شريف عبد القادر الجيلاني وقطب الأحوال سيدي أبي أجل البسطامي قطب العلوم محمد بن محمد الغزالي وسيد أحمد الرفاعي سيد أحمد البدوي سيد إبراهيم الدسوقي وسيد إبراهيم الخلوتي وسيد عمر الخلوتي وسيد محمد الخلوتي وسيد مولانا محمد بن عبد الكريم القادر السمن المدني والشاء والحبيب نوح بن محمد الحبسي سنغافور والحبيب حسين مولى الور باتang والحبيب أحمد رحمة الله مولى ومولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري كلام بيان أصولهم وفروعهم والشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري والشيخ زين علي بن عبد الصمد البنجري والشيخ سيد محمد بن أمين القطبي المكي والشيخ محمد شعراني عبدا بنغيل والشيخ محمد شعراني عارف والشيخ محمد سمان موليا والشيخ محمد سمان جليل وخصوصا إلى روح شيخنا ومرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري والإمام والعارف بالله العالم العارف بالله الشيخ عبد الصمد بن جمال الدين بن مولانا محمد أرشد البنجري وإلى روحي الشيخ العالم الفاضل محمد شاغون شرواني زهري
wa Syekh Muhammad Aja wa Syekh Al-Alim Al-Fadhil Muhammad Marjuki, summa ila arwah jami' syekhina wa muallimina wa walidihim wa ummahatihim wa ansarihim wa zawjatihim wa auladihim wa dzurriyyatihim ila yaumil qiyamah, summa ila arwah walidina wa ummahatina wa qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, summa ila arwah man la za'ila wa la dzakira lahum awsil lahum thawaba dzalika minna ilaihim. Allahumma ij'alhu bida'an lahu minan nar wa bikakan lahu minan nar wa itqan lahu minan nar wa sidran lahu minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma anzil rahmatal maghfirata wa syafata wa ni'matal barakata ala jami'il qubur minal muslimina wa muslimatil mu'minina wa mu'minat wa la tuhmin wa la tuhin Allahumma bi qablah wa la takhulna ala ghirra wa ja'al akhira kalamina 'inda ya ajalina qawla la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa shurna bi jannati ahli iman bi rahmatika ya rahim wa rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim wa tub 'alaina innaka rahim. Ya maulana ya mujib ya hadrah kita tawassalna ilaika bil habib tawassalna bi taqdi hajatina ya Allah, taqdi hajatina ya Rahman, taqdi hajatina wa hadin qarib. Wa sallallahu alaihi wa sallam, alhamdulillah rabbil alamin, taqabbalallahu minkum.